Malawi Today. Ndipo wafusa security guard apa airport ananena kuti akubwera kudzapanga service ndege imene inadzanyamula Ralph Kasambala. Ndi service ya mtundu wanji imene mmakapanga inuyo usiku. Ichichi muchitenga kunena kuti china chiliyonse chimene mukupanga bwana ife tachidziwa. Indi pakale pano padakali mkati inu muzifufuza kumbali anu munena kuti mufufuse chimene chapangisa ngozi ifeyo tapeza kale ndipo tikudikira mufufuse zanu zomwe mukatulusa ife tikulusa zathu ndilika kumane pa khoti. Munatuma ino mapirizona anyapala akundiyendanja analowa mmene mujapo ngati wokapanga service ndege monakajosa blackboard ija imene mpamakhala signal ya ndegeyo munawuza kuti apope fuelo kapena kuti mpezini amene amakhala mu ndege muja ndikusiyamo wochepa cholinga chakuti ndege ija ikanyamuka mwa nthawi iliyonse igwe pasi. Don't think we are stupid. Ende munapanga movie yosonyeza unena kuti ino kusukulu simunapite bwana. Ndege ichokera ku Mzuzu kupita ku Lilongwe kukatera nothing wrong and all the way from Lilongwe to Mzuzu again, no more any communication. What is stupid like that? Kuti weather is bad till ndege kufika mu Mzuzu, and it's when munaona kuti weather sili ndege ifuna kutera ya bwana Chilima. Ziwani zonse kunena kuti zonse zimene mmapanga papulani onse amene mmapanga pamene mmatumiza asilikali aku Israeli aja zonse zijazo ife tili nazo ndipo titulutsa. Foni za mmanja zonse munagirira madata anthu aja munahaka ma network awo mmachita kumukalipira pilot atakakamira kuti atere poti wafika kale kena kumwaphulisa kongola kumupeza kuti nyengo sili bwino. Then pilot anapanga correspondence web system munamusokoneza. You said then you come with nonsense belief that ndege sikupezeka. Ngozi inachitika 10 o'clock mamawa. Komanso sinali 10 o'clock mamawa. Inali 20 to 9. Imene inasowa ndege. Inu osatusa ripoti nalilonse osatuma kapena muna asilikali naliwonse mpaka nakufika nuna kuti anthu kunja kwa idzo chifukwa pa social media. Zonse zimene anajambula munthu amene anali patawo apo ife tili nazo ndipo tizitulusa tikudikira maumboni anu abodza. The device signal mumayuza ija we know it goes after the plane crash. My website amamveka ndithu anthu akulira imoyo mmadikira mawebuso amene aja asiye. Munadziwanena kunena kuti kukuwa kumene akukuwa anthu kuku ndiye kuti anthu ali moyo. Mawu achizimayi amamveka komanso kukuwa side by side. PSQ team kusonyeza kuti pali ndithu anthu akuphupha ndi moyo. But you wait until waves come off. Then ndi pamene munadziwanena kuti anthu amwalira. Bana chakwera plani inonse imene mwadzalayo, plani inonse imene mukupangayo ife tikuyidziwa ndipo tikakumana ndi ku khoti. Ine dzina langa ndine Jimmy Wasiri, msilikali wakamuzu barracks. Mundisake mundipeze koma movie yonseyo ndikuyidziwa bwana ine mmaninyasa zakubiseni. Chilima anali wosalakwa
ngati mumaona kuti ndino munthu wopambana mukadadikira ino 2025 mupikisane pa chisankho, owina awine, oluza awine aluze. Zikanachitira ubwino ndi ukupemphani bwana, dziko mulimva kuwawa ili ndipo mtendere ukusowani chibwana chimene munapanga apapachi. Ndikuthokoza malayi pomvera audio iyi. Andimange apange chimene angaganize, kundipha andiphe, koma ine chilungamo ndiulule.